Бисмиллахир-рахманир-рахим. Дала гӀазот къобалдойла Аслан Масхадова, вай къоман президент, кхиболчу хӀинца некъа иштта дӀакхелхинчу вай бусалбачу нехан, вай нохчийн къоман кӀентий. Дала ийманехь собар лойла къаьсттина Аслан доьзална, кхин дӀакхелхинчу вай махкахой наношна, дайшна, йижаршна, вежаршна, некъахь лар йоцуш байнарчу лар хьакарайойла, Ӏазапехь берш Ӏазапех хьалхабохийла. Оцу некъахь йолчу чевнаш Дала беркате ерзайойла. Бисмиллахир. Вайн, ма хаъара, вай пачхьалкхан арахьа волуш волчу вай коьрта представительство хӀокху хӀара хӀума оттаделча цхьаьнакхетар хилла Умар Хамбиевца. ТӀаккха цул тӀаьхьа цхьацца вай арахьа болу кхиболу пачхьалкхан агӀонаш меженашкахь болчу нахаца дистхилар хилла вай. Цаьрца барт а бина цӀера вай пачхьалкхан Государственный комитет обороны, цуьнан решение, подтверждение хьа ма еънехь, вай и тезета Ӏалашо дӀакхоьхьур ю, и маса дийнахь дӀахьур ду, цуьнан и цӀе муха хир ю, и дуьнене муха дӀакхайкхабо вай, и вешан сингаттам, вешан бала, тӀаккха вешан тезета Ӏалашо муха хир ю аьлла. ТӀаккха цунна иштта билгалдаьккхина, хууш ма-аллара, арахьа болчу махкахой конгрессан куьйгалла координатор ву со, тӀаккха вай пачхьалкхан цхьайолчу иштта юкъаметтигий иштта связашкахьа, по внешним связям аьлла иштта Аслан ша куьйгаллехь волуш билгалваьккхина, тӀом болабелча иштта хьадаьккхина ду тхо. Цундела и адамаш алсамо вайна довза а довза дела, кхин 100 шо, 200 шо хьалха боьхна бахана, хӀокху 50 шеран юкъехь, 1944-чу шарахь арабаьхначарна, цул хьалха арабаьхначарна йолу заьӀий вай лелош, иштта цу юкъехь со волу дели, къаьсттина иштта цаьрца и заьӀ латтийхьа аьлла билгалваьккхина. ТӀаккха вай кхузахь факс ю дӀахӀоттийна автоматическом режиме, вайна хӀинца оцу вай арахьа болу махкахошца, 30-ех пачхьалкхера факс яьккхина, цара кадамаш бо, цхьадерг де хьалха догӀуш, де тӀехь догӀуш, иштта поясаш ю-кх вай дуьнен тӀехь. Цундела вайл а хьалха и кадам болийна кхузахь, Бакохь долу вайл хьалха болийна меттиг ю хьабеана, къаьсттина и болх Прибалтикехь, Украинехь, Казахстанехь, Турцехь, Азербайджанехь, Францехь, Германехь, Австрехь, Бельгехь, Швецехь, Соединённые Штаты Америкехь, иштта кхийолу западный пачхьалкхашкахь ду, амма хьабеана кадам вайца беш болу, вайца йолу соболезновани, 100 пачхьалкхено соболезновани ю вайна еана, иштта Аслан хьокъехь, и кхалхар хьокъехь. ТӀаккха 50-ех организаци ю разного уровня. А 10-ех дуьненан хьолан юкъехь йовзуш йолуш йолу организацеш ю, американский, германский, Швейцарера, кхечанхьара, иштта цаьргара кадамаш баьхкина, Аслан вовзуш, цуьнан дог-ойла йовзуш, цо дуьнене дӀахьедина долуш долу, дӀахьедина машарийн некъ бовзуш, цу тӀехь къахьоьгуш хиллачара иштта кадамаш бина вайна, дукха деза хьал дукха хӀоьттина дуьнен тӀехь, вай къомехь болу бала бовза а бовзуш, и Аслана ма-барра, даггара бовзийтан дела, и дуьнен хьалха цӀенна ма-дарра вахьдиллан дела, цхьа а шен, кхечеран амбицеш йоцуш, цу тӀехь нохчийн къоман хуьлуш болу ницкъ, цуьнгахь долу Ӏазап, цунна тӀехь даллорг, кхидӀа а Россия цу тӀехь нохчийн къоман тӀехь дан гӀертарг, дукха чӀогӀа цо билгалдаьккхина, цӀена хьанал дуьнен хьалха диллинера тӀаккха, и политика международного масштаба а хӀоьттинера тӀаккха, ООН, ОБСЕ, Европарламент, цара кхунах дага а бовлуш, хӀинца Кавказера, Азера хьал, Ближний Востокера хӀума дерзар, иштта Асланна и хаийта лаьа суна вай махкахошна, цу юкъе озийна, эцу тӀехь заьӀ латтош, и хьаоьхучу организацешка вистхуьлуш, цу юкъехь иштта посредник вара со тӀаьхьарлерчу цхьана шеран юкъехь. ТӀаккха цара хьаделла кехаташ, вай цаьрга дӀааьлларш, схьааьлларш, уьш вайгахь архивехь Дала мукъалахь дуьсуш ду. ТӀаккха цу тӀехь дуккха специалист, в частности, по военным преступлениям яра Асланан усилий дӀайолийна. ХӀунда аьлча хӀора преступлени хьокъехь, хӀора генерал, хӀора куьйгалхо, президент, кхиверг жоьпе а озош, шена оцу тӀехь дуьнене орца а дехна, и оформить деш воллуш вара иза, иза чӀогӀа йоккха гӀулч яра йоккхуш. ТӀаккха дукха дуьнен тӀехь нахаца дага а ваьлла, кховдийна бара цо машарийн некъ вай дуьненан, вай къомах чӀогӀа къахеташ вара иза, цуьнан бала айа лууш вара, цхьа де хьалха и тӀом берза лууш вара иза. Шеца цхьаьллигора цхьа синкхетам болуш, шена цхьа хӀума ца тайнера, оьгӀазваханера аьлла, и де дахдина, ши де дахдина, цхьаьнца ша гам веллера, я шена ца товма аьллера аьлла, и тӀам бахбина цхьа минот ца ялийтинера цо цигахь. Делан денна, и хӀумаш Ӏадда а дитина, то есть ца ялийтинера бохург ду, вайна гуш вара-кх иза иштта. Вайна иштта гора-кх иза Дала мукъалахь. ТӀаккха цхьа шеко яц ца хиллехь, оццул юьхькӀайча а хуьттуш, оццул чӀогӀа декъала а хуьлуш, вела а велла, вайн сурт тӀехь гина иза, иштта дӀакхелхина иза, вай юьхьӀаьржа ца хӀоьттуьйтуш. Дела реза хуьлда цунна, иштта дуьненан хьолехь, шуна ма хаъара, иштта дӀахьош ду-кх и валар хьокъехь долуш долу хӀумаш. Кхана тӀаьхьалера де хир ду тезете, тӀаккха цул тӀаьхьа Дала мукъалахь цӀий сагӀа а доккхуш, иштта арахь болу махкахоша юха а шайн маьӀ-маьӀнехь и белхаш бийр болуш ду. Дела реза хуьлда, Ӏийса. Сана.